Brechlynnau. Mae'n debyg eich bod chi wedi cael llond bol o glywed amdanyn nhw, ond rydym ni wedi bod yn cael ein brechu ers i ni fod yn fybanod, ac mae Brechlynnau wedi bod o gwmpas am lawer mwy o amser na hynny. Dyfeisiwyd y Brechlyn cyntaf yn ôl yn 1796, ac fe ddyleuodd clefyd y Frechwyn yn llwyr. Ymlaen at heddiw, ac mae gennym Brechlynnau i helpu un amddiffyn rhag mynd yn difrifol sal o fwy nag 16 o glefydau yng Nghymru, o lid yr ymenydd i ganser ceg y groth. Ar y degau yn eich bywyd, mae'n bosib y byddwch yn cael cynnig Brechlynnau ychwanegol i'ch gwachod chi. Enghraifft, yn ystod beichiogrwydd, byddwch yn cael cynnig brechlyn y pas i amddiffyn eich babi rhag mynd yn sal iawn pan fydd yn cael ei eni. Ond sut yn union y mae brechiad yn gweithio? Wel, mae brechlyn yn dysgu ein cyrff sut i wrth sefyll clefyd cyn i ni ddod y gysylltiad â'r feirws neu bacteria sy'n ei achosi. Yn y modd hwn, os byddwn yn dod i gysylltiad â nhw yn y dyfodol, mae system ymwnedd ein corff eisoes yn gwybod sut i ymladd yn ei herbyn cyn i ni fynd yn ddyfrifol wael. Mae pob brechlyn sy'n cael ei defnyddio yng Nghymru yn cael ei profi a filoedd o bobl cyn iddyn nhw gael eu cynnig i ni. Mae Brechlynnau'n ddiogel ac effeithiol. Mae ymchwil o bob cwr o'r byd yn dangos mai Brechlynnau yw un o ffyrdd gorau y gallwch helpu i amddiffyn eich hun, eich ffrindiau a'ch teulu yn erbyn clefyd difrifol. Mae nhw fel rhoi braich fawr o amgylch a'n hynwyliaid, i'w gwachod a'i diogelu nhw rhag llawer o afiechydon cas. Bydd Brechlynnau gyda ni drwy gydol ein bywydau. Mae nhw'n rhan o'n hanes ac a'n dyfodol. I ddysgu mwy am Brechlynnau a sut i amddiffyn eich hun a chynwyliaid, ewch i wefan Iechyd Cyhoeddus Cymru.